Merhabalar. Bu benim ilk videom. O yüzden çok nasıl bir şey izleyeceğim, nasıl bir şey yapacağım çok bir fikrim yok. Bu videoda Palworld oyun ayarları nasıl yapılır onu göstereceğim. Oyun yani harita ayarları diyebiliriz kısacası. Oyunun genel ayarlarına dair bir şey anlatmayacağım. Onun dışında bu kanalda sadece oyun videoları çekmeyi düşünmüyorum. İşte Hostinger'de nasıl site yapılır falan filan o tarz şeylerden de bahsedebilirim. Onun dışında vlog o tarz şeylerden de çekebilirim. Kısacası oyun kanalı değil de daha çok benim hayatımla ilgili bir kanal olacak. Hani benim günlük hayatta yaptığım oyun oynamak olsun, arkadaşlarımla gezme olsun gibisinden. Ama özellikle istediğiniz bir video tarzı veya o tarz bir şey varsa yorumlara belirtirseniz o tarz videoları daha çok çekebilirim. Ben de açıkçası ilk defa böyle bir şey yapacağım için çok bir fikrim yok. Şimdi öncelikle oyuna başla kısmına gidiyoruz. Burada benim daha önce oluşturduğum şeyler var. Bunu da silelim. Bunu da evet. Şimdi buraya YouTube olaraktan yazacağım. Ben biraz basit düşünen bir yapı olduğum için. Şimdi çok oyunculuğu açık bırakacağım. Çok oyunculuğu açıksa arkadaşlarınızla girebilirsiniz. Kapalıysa giremezsiniz. Çapraz platform oyununu da açık bırakacağım. Mesela farklı platformlardan Epic Games'tir, işte Steam'dir, farklı olduğunuz zaman bunu açık bırakmanız lazım. O şekilde şey yapacağım. Zorluğu daha önce normal oynadım, o yüzden zor oynamak istiyorum. Kardeşimle beraber oynarız diye düşündüm. O yüzden kendisi de zora okey diyecektir. Şimdi burada ayarlara gelirsek gündüz zaman hızını bunu azaltırsanız gündüz daha yavaş geçecektir. Ama ben çok değiştirmek istemiyorum bu tarz şeyleri açıkçası. O yüzden böyle bırakacağım. Gece zaman hızı da aynı şekilde böyle yaparsanız gece daha yavaş olacaktır. Böyle yaparsanız daha hızlı olacaktır. DNA oranının geçtim. XP kazanma oranımızmış. Bu zor olduğundan dolayı sanırım 0.8 ama ben bunu birazcık arttıracağım. Çünkü ne kadar zor olursa oyun ne kadar yavaş olursa o kadar uzun sürede bitiyor ve bir süre sonra sıkıcı olmaya başlayabilir açıkçası. Pal yakalama oranını da birazcık arttıracağım. En azından 1.3'e kadar çekeceğim. Pal yakalama oranını 1.3'e çektiğim zaman palları yakalamam kolay olacak. Yani pallerde bu oyundaki işte Pokemon'lar gibi düşünebilirsiniz. Pal belirme oranı 1'de kalabilir. 2 olursa daha fazla çıkacak. 3 olursa daha fazla çıkacak ama bir ideal bence şu an. En azından oyunun ilk level'larında sürekli yan yana çıkarlarsa yakalamanız zorlaşır. O yüzden gelişmek zor olur. Daha zor bir oyun tarzında olabilir ama o kadar çok şey yapmayacağım, dokunmayacağım. Pallerin bize vuruş hasarı arttırırsak daha fazla vuracaklar, azaltırsak daha az vuracaklar ama ben böyle bırakacağım. Pallara verilen hasar çarpanımızı da yani bizim onlara vereceğimiz hasar çarpanını da değiştirmeyeceğim. Çünkü eğer değiştirirsek şöyle bir durum var. Oyun başında yakalamak daha zor olabilir, bir açıdan daha kolay olabilir ama bir tane yüzük var, tamam mı? O yüzük onların bir can bırakıyor ve yakalamayı kolaylaştırıyor. Ama o yüzüğü açana kadar yanlışlıkla yakalamaya çalışırken öldürmemiz çok büyük bir olasılık ve yakaladığımız zaman daha çok XP alıyoruz. O yüzden öldürmemiz karlı değil. O yüzden bu şekilde bırakacağım. Hala açlık azalma oranını biraz düşürebilirim. Daha yavaş acıkısınlar. Pal dayanıklılık azalmayı da biraz düşüreceğim. Daha çok dayanıklılığımız yani staminamız daha uzun süre gitsin istiyorum. Can geri kazanma oranını biraz arttıracağım. Daha hızlı yenilensin canları. Ya aslında bu tarz şeyler oyunu kolaylaştıran şeyler ama zor olacağı için zaten hani onların vuracağı hasarlar o tarz şeyler daha olacaktır diye düşünüyorum. Hatta pallardan alınan hasarı biraz arttırabiliriz. Biraz arttırırsak daha zor olur. Oyunculardan hasar alınan, oyunculara verilen hasar bunlar böyle kalabilir. Çok sıkıntı değil. Zaten multiplayer'da takım halinde oynayacağız. O yüzden çok bir şey değiştirmeyecek. Hal uykuda can geri kazanma bunu arttıracağım. Daha çabuk canları yenilensin. Oyuncu açlık kazanma oyununu da 0.8'e düşüreceğim. Yani daha yavaş acıkacağız. Dayanıklılığı da aynı şekilde yapacağım. Bizim canlarımızla ilgili pek bir şey oynamayacağım. Geri kazanma oranı.
can geri kazanma oranı bizim de yani canımızı ne kadar sürede yenilediğimiz. Oyuncu uykuda can geri kazanma oranını da aynı şekilde bırakacağım. Yapılara verilen hasar çarpanı çok önemli değil işin aslı. Yapı bozulma oranını biraz düşüreceğim. Çabuk bozulmasını istemiyorum. Video yanında bırakılan eşyaların maksimum sayısı, bunu fazla yapacağım. Çünkü bazen paller kazıyor ama onları kutulara taşıyan pallerin o kadar yeri olmuyor. O yüzden bu şekilde kalıyor olabilir. O yüzden bu şekilde yüksek yapacağım. Yerde kalanlar hemen yok olmasın diye. Toplanabilen eşya çarpanı 0.5'te kalabilir aslında. Ama ben 0.7 yapmak istiyorum. Bu da şu, vurduğumuz zaman taşları kazarken ne kadar eşya alacağımız. Toplanabilen eşyalar çarpanının canını biraz azaltacağım. Daha hızlı kazalım diye. Yeniden doğma aralığını eklemeyeceğim. O kalsın öyle. Düşürülen eşyalar çarpımı da bu şekilde bırakacağım. Hatta biraz arttırabilirim de daha güzel eşyalar gelsin diye. Bu da sandıktan veya bosslardan gelen şeyler. Eşya ağırlık oranını biraz azaltacağım ki yani daha şey olsun diye, daha çok eşya taşıyabilelim diye. Ekipmanının dayanıklık azaltmasını da biraz azaltacağım. Kalsın böyle, çok şey yapmasın. Meteoroid düşmeyi bayağı düşüreceğim. Yani daha sık düşerse daha hızlı gelişiriz. O yüzden devasa yumurta için gereken yumurta kuluçka süresi. Şimdi bu aslında benim şu ana kadar diğer oyunlarımda da yaptığım en büyük ayarlamaydı. Bunu ne kadar fazla yaparsak yumurtalar o kadar yavaş çatlıyor. Ama bunu ne kadar düşük yaparsak, hatta 0 yaptığımız zaman yumurtalar o kadar hızlı çatlıyor ve bu oyunun ilerleyişini hızlandırıyor. O yüzden ben yumurtalardan hemen çıkmalarını tercih edeceğim. Şey olmasın diye yırtıcı palleri etkinleştirsem mi diye düşünüyorum. Aslında değişik bir oyun tarzı olması için yırtıcı palleri etkinleştirme yapabiliriz. Oyunu bir tık daha zor yapacaktır. Yırtıcı pallerin olması güzel olacaktır. Ölüm cezası istemiyorum. Oyun düşürme yok yapıyorum. Ekipman dışındaki tüm eşyalar düşürülür değil. Düşürme yok yapıyorum. Lonca sayısı benim için etkilemeyecektir ama üst sayısı. Base sayısını olabildiğince fazla yapacağım. Çünkü şöyle bir durum var. Ne kadar base yapabileceğimiz değiştiriyor. Bu ne kadar base yaparsak o kadar farklı yerlerde farklı kaynaklar toplayabiliriz. Bu da oyunun çok yönlülüğünü arttıracaktır diye düşünüyorum. Palların maksimum sayısı maksimum 5 olabiliyordu ama ben 30'a kadar çıkartacağım. Şey olmasını istiyorum. Olabildiğince bol pal koyabilmek istiyorum. Onun dışında rastgele pal modunu açmayacağım. Üst başına maksimum yapıyı sınırsız yapacağım. Belli bir şey istemiyorum. İstediğim kadar yapabiliyor olmak istiyorum. Hızlı seyahat açık olacak. Merhametsiz mod, extreme modları kapatacağım. Çünkü ölen pallar kalıcı olarak kaybedilir. Bu çok zorlayıcı olacaktır. Ayarları bu şekilde bırakmayı düşünüyorum. Genetik verilerin global pal kutusunda saklanmasına izin vereceğim. Yeniden inşa edilmesine izin vereceğim. Yani bunun çok bilmiyorum. Bunu daha önce hiç şey yapmadım. Nasıl bir şey çok da bir fikrim yok işin aslı. Bu şekilde kalsın istiyorum. Şimdi ayarları bu şekilde yapacağım. Özel zorluk özel kısmında çok oyunculuğu tamamdır. Tamam deyip oyun başlatılsın yapacağım. Oyunun başlama ekranına kadar şimdi sizle beraber karakteri de seçelim, oluşturalım. Çok bir şey oluşturmak istemiyorum zaten. Karakter çok şey değil. Buraya ismimi Kayra olarak gireceğim. Normalde ismim Kayra bu arada bu şekilde ama ben bu şekilde kullanmak istiyorum. Ön ayarlar olaraktan burada geçtim. Ten rengi böyle iyi. Tamam, tip bir tip yani erkekmiş. Gövde boyutunu küçülttüm. Kol boyutunu da küçültelim. Zayıf. Çok zayıf oldu ya. Neyse şöyle ideal bir şey yapalım. Gözü kedi gözü yapacağım. Göz rengini yeşil olsun. Sonra kaş rengi saçla beraber seçerim. Yüzü şöyle seçebilirim. Gayet güzel geldi. Saçı ya aslında bunlar çok önemli şeyler değil ama hani oynarken insana zevk veren şeyler falan. Saçı bunu beğenmedim.
Bu tatlıymış aslında. Turuncuyla. Ben beğendim bu şekilde. Sesli değil. Ses de yapabiliyoruz. Erkek sesi falan fistan da var. Şimdi basit hayaller bu kadar. Çok gelişmiş bir karakter tasarlama şey yok. Art gibi olsun, onun gibi şey olsun. Bu arada kaydetmeyi de 30 saniyede biri ayarladım. Şimdi oyuna başla yapacağım. Evet diyeceğim. Oyunu bir oluştursun istiyorum çünkü. Sonra videoyu keseceğim. Böyle de bir giriş animasyonu var. İsterseniz birlikte izleyelim. Çok tatlılar. Ama burada denizin kenarında göstermesine rağmen yanlış hatırlamıyorsam denizin kenarında doğmuyorduk. Neyse ben susayım, siz izleyin. Böyle başlıyor ama gördüğünüz üzere deniz kenarında değil. Şimdi burada şimdi size şey göstereceğim. ESC tuşuna bastığınız zaman oyuncu listesi, sunucu bilgisi falan var ama sunucu bilgisinde burada olan oyuncuları görebilirsiniz. Oyuncu listesinde de gördüğünüz üzere burada davet kodu var. Davet kodunu kopyalayıp atabilirsiniz. Arkadaşınıza benim tavsiyem bunu kopyalayıp Steam'den mesaj olarak atmanız daha iyi olacaktır. Öncelikle bu video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İstek videolarınız, o tarz bir şeyleriniz varsa yorumlarda bekliyorum. Çünkü ilk defa dediğim üzere çekiyorum ve o yüzden çok nasıl bir yol izleyeceğim hakkında pek bir fikrim yok. Desteklerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.